Хистӕрӕн йӕ фындз амӕрз ӕмӕ йӕ зондӕй афӕрс. Дзӕуджыхъӕуы ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Заботӕйы цӕрджытӕ нӕ абон ӕгас цуай загътой зӕрдиаг уазджытӕн. Сӕмбӕлдысты сӕм хӕрӕндон къонайы минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ хорз фӕхынцтой. Сӕ хъӕппӕрис бабастой сылгоймӕгты бӕрӕгбонимӕ. Кадджын адӕмыл нӕ уацхӕсджытӕй ӕппӕты тынгдӕр ӕнувыд у Фелиты Сабинӕ. Ӕнӕмӕнг ацы ӕрмӕг исынмӕ дӕр уый арвыста. Дзыкка, уӕлибӕхтӕ, цӕхдон, нас, давӕттӕ, фынгтӕ ирон хӕринӕгтӕй бӕз-бӕз кӕнынц. Къӕбицы ӕвӕрӕнтӕ иууылдӕр ардӕм рахастой. Ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Заботӕйы цӕрджытӕн уыцы лӕвар бакодтой ирон хӕрӕндон къонайы минӕвӕрттӕ. Хӕрзаудӕн акци бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕй ӕвӕгӕсӕгӕй чи аззад, уыдоны зӕрдӕмӕ фӕцыд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ царды ад банкъарынӕн бирӕ цыдӕртӕ нӕ бахъӕуы. Сӕ цӕстӕнгас сӕм кӕй раздӕхтой, уый тыххӕй уазджытӕн загътой зӕрдиаг бузныг. Махӕн ӕхсызгон у, мах тыхсӕм, ӕнкъард вӕййӕм, куы ничи нӕм ӕрцӕуы, иунӕгӕй куы фӕбадӕм, афтӕ мӕгуыры бон, мӕгуырӕй куы фӕбадӕм, уӕд ныззын у. Фӕлӕ ир куы нӕм ӕрцӕуы концерты чи фӕнды, уӕд уазӕг, уӕд нын ӕхсызгон вӕййы, бахъӕлдзӕг вӕййӕм. Мӕ сын ӕз дӕр арфӕ ракӕнын. Ацӕргӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнынмӕ ма сӕм ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы адӕмон инструментты ансамбль Нӕртонӕй дӕр. Сӕ цард сын барӕсугъд кодтой аив мелодитӕ ӕмӕ зӕрдиаг кафтӕй. Карджын адӕм уыцы нывтӕм сӕхи нал баурӕдтой, хъазты фӕзы ӕрзилдух кодтой. Концертон программӕйы амидигӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзал саразын алыхатт дӕр вӕййы ахсджиаг. Ацӕргӕ адӕймаджы зӕрдӕ барухс кӕнын у Хуыцауӕй цӕугӕ хъуыддаг. Къух исыныл не мбӕлы. Бирӕ сын нӕ фӕхъӕуы иу сагъдсынаг ӕмӕ сӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, кафынмӕ фӕвӕййынц. Мӕ арӕхдӕр куыдӕй ахӕм мероприятитӕ уӕд хорз уаид. Зӕронды бонтӕм фӕцардысты ӕмӕ сын гыццыл мӕнӕ сӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕной, уой тыххӕй ӕндӕр. Зӕрдиагӕй кӕнӕм нӕ хистӕртӕн. Хистӕртӕн куы нӕ уой, уӕд мах дӕр нӕ уыдаиккам. Мӕнӕ хӕс уый, цӕмӕй сын афтӕ цалынмӕ ма сты, уӕдмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕм. Хӕрзаудӕн акцитӕ хӕрӕндон къона иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сарӕзта, алыхуызон бӕрӕгбӕтты арӕх балӕууынц лӕггад кӕнынмӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй хистӕрты зӕрдӕ алкӕддӕр рухс кӕна. А дунейыл иунӕгӕй баззадысты, зӕгъгӕ, хъуыдытӕ сӕм хъуамӕ макуы равзӕра. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.